nugra titiang. Nunas galang. Inggih Ratu Suryan titiang, sugeng Gusten titiang, para uleman, para atiti. Lugrayang titiang nunas galah abos-bos. Pacang nuturin sentana sami. Duaning kangen titiang ring sentanan titiange, cucu miwah mantu ipah makasami. Duaning titiang gelis kesah. Duaning benjang sampun karyana, 24 jam bin kudosan ya. Rika titiang ical ampun, ical angga sarira, kawaliang, kamanca maha buta, napi tan ada bekas. Ical mangkin titiang nika mawinan pang polih masih matutur tuturan. Manyujur genahe suwung. Yen manut ring atma tatua sami mapokok uling puyung sang lan Ida Sang Hyang Nura, wara Nura ngaran nol, nol ngaran nol, nol ngaran zero. Mawinan samian mawali ka suksma, suksma ngaran puyung, puyung ngaran sepi, mawinan ka sepi teng mabalik benjang gitu. Cening nyama jak makejang. Nah, cening cucun kak, gitu, mantun, mantun kak, makejang, neng, gitu, masih pianak bapa. Ampura mami. Titiang gelis pacang matinggal. Ning begalah kak jane lakar nuturin cening, sekonden kak ben mane, yapen merupa sawa, merupa sekah kar kagesang ben mane. Apa sing ada ben peninggalan kak, jane belakar tuturin kak I Dewa, melah cening mirengang. Kakiang tusing sida ngangsapang. Nah, dugase kakiang nu idup dadi tuturang kakiang sing gitu. Ada sing kena kakiang kar ngangsapang, maka ya lamun sapang sing idang gitu ngeneket kayun kakiang ajak I Dewa. Lagan cucu pianak sami. Dugas kak nu idup kedo. Ada men cucu uling Badung teka jag-jagina bagamat genep banga ngedingina kakeyang gitu. Dong ranayang demen nyak bene magae di kapal pesiar genep-genep banga minum-minuman cobakin kedo anga pada nyidang. Sing kakiang siapa ngene kedo kedo. Uling sakit karuan. Apa buin yen gas kakiang marek cekoh-cekoh bengawit TBC nito. Marek pindo ba makokoan ba ada ambulan saget ada diwangan. Keto ngen uratian cucu pianak. Ogo keto kudiang sapang men keto tresnan-tresnan sentana. Kanti Yén bilih-bilih ingetang kakiang, apa kakiang dugas kesekén, apa dané to di Promedia kéto jeg. Ada sing mudah biayané jeg 100 juta, 12 juta lek kata kakiang kata nyakitin sentana, kéto ngen kena kakiang sangkal sing ngidang ngengsapang. Jani ngelar pangabénan. Apa buin men dugas kakiangé melecat, atman kakiangé ortané beramé bah anu séda, koné nak séda, nak lingsir séda kéto. Dugas to ba kakiang kadi rasa jeg kedat-kedat bajun kakiang. Jani nyidang men cening ngelayanin kakiang, merasa ban pelebon. Bangga mami. Antuk suécan warga samua. Nah, yadiastun ké sing ada apa dini di jero di pura kakiang sing kéto. Wala liu nak rauh bah liu menjangkep panca suara bangga dadi kakiang lah Déwa Sentana sik-sikné. Nah, kéto masih nyama braya, krama désa, suksma, suksma para krama banjar sareng sami. Aksama akenulun mangké. Inggih Ratu, prajuru désa adat, prajuru dinas, miwah para panglingsir puniki ring banjar, ring désa pakraman, aksamayang sikian titiang marupa atma matur-atur. Yan hana salahku ring nguni. Yén pét wénten pidabdab titiang purun ngusul ring banjar dumun, nah matungkas ring Ida Dané, ampurayang nah kéto mesti cening cucun kakiangé, no, yén taén kakiang maan matungkas madarma waktra, ampurayang kakiang nah. Ayo kita mangétakena. Yén dadi ban kakiang jani begalah cening ngebutihang, pokokné da ben élinganga, pelih-pelih kakiang, ben mani kakiang kar cau kéto modélné, pang sing ben élingang Déwa. Lemakané ulun sida rahayu. Yén nu ada ngingetang di maya, pada indik pelih kakiangé, alah kedat-kedetin atman kakiangé, dok. Sakéngkénang ngalih tongos meneng. Yén suba lagas lascarya, galang énggal kakiang kemu ngalih tongos. Udah nana putu lan sawitra. Nah, cening, cening cucun-cucun kakiang Déwa, okan aji, mantu, ipah, semeton sami kéto masih pasawitran titiangé koléga-koléga. Énjing ésuk ulun lumampah. Indayang panggihin program édan acara jam 12.05. Niki ngawit ka sétra, oh, kénten doro. Niki angklung sareng baleganjur kénten daging. Sinah bebenjang tiang pacang pun niki kagosong, meneng kasema, kéto. Angob Sunyata. Duaning titiang pacang kageseng kawaliang Panca Maha Bhutane, sane maraga atma malih raris ka sunyata. Suksma ulun sang prapta kabeh. Inggih pinguntat titiang matur nyuksemayang pisan, duaning para leman para titi sane sampun ledang ngrauhin karyan titiang mangkin wantah suksma sida aturang titiang. Warahku ri sentana kabeh. Nah, cening, cening cucun kakiang, sentana makejang nisane cening sedeng maurip, ada besen kakiang angon cening panglingsir. Pageh kena tresna asih. Nah, jane kalen aji dewa ka sunyata. Nu dewa kan jak semeton dewane. Tutugang ngen kasih sayang, tresna asih ida ngen dewa, bane-bane tempal. Ayu kita matukaran. Yen dadi idih aji, seda ajine jane pang sing ulian aji seda men cening merebut kesugihan, merebut tanah, merebut laba pura gitu. Yen dadi pang nyak adung, yen adung biar sing ada apa tur legang. Bapa belapang aji ditu di sunyata. Pranamya sajeroning urip. Duaning raga idup dene di Nusantara, adane Indonesia ne. Timur budaya timur angon kanggoang raga nglarang pranamya andap kasor, bedikin kanggoang ngembo, bedikin raga bongan sombong. Yen suba pranamya ngene sing liu nake asih idongan ngardi uyut keto yen dadi. Ayu. Mangadol tanah warisan. Nak yadiastun yen ada bedik duwe anak lingsir ne malu tetamian anak lingsir. Aji kan sing bane nekal mai kene ngadap yen to yen dadi bon. Jane aji seda mendo yen cening bane ngadap duwe anak lingsir nah jolas aja. Tan sida mapanguhayu. Yen ada te bane-bane prasangga lakar jag mamurug ulian keneh gede. Apa sing tepuk paling liu ketelah pis itu nglenana munto kan paling sing aminggu basa to apa sing nepukin dening karalih bapa kamu kata. Apan ila ila yan amangkana. Aji suba mabesan mabisama sing dadi adep. Yen ada silih sinunggil sentanan aji ngadep tanah. Dadi adep kala keto alih aji kemu apa sing ada bareng jeg ilang pisne keto. Liu sakit nek ketepukena apa ya ketepukena sari mertau.